Special coverage. Ayon, binalaaga ni Fire Chief Inspector Arnel Ratuita itibang TBF Pilawag dagiti kailyan na iti syudad Tilawag na agridam ken agsakbay iti umayamanen a bagyo ken iti panagtutudo kuna ti Fire Marshal akasapulan ang kitain dagiti nasken a maingato kang runaan na kadagiti dingwen imbatad na nga iti kalkalpa sa bagyo Krising ket ada iti rescue da amay sa alakay ken iti taraken na abaka inlayon na akasapulan a sumurot dagiti kakailyan da iti syudad Tilawag kadagiti bilintap na iti kastagat mailisida iti anyaman na arisgo. Kami din may kinito sir kita ipagpatuloy mi digiti in kami pa nagrobing kitkitaan mi kasarita mi digiti pada tayo at tao nga agan ang nagdalaing ken may sapay digiti adat yan ti kataltalunan no mabalbalin ket handa pelaing kuno kasi nga kapigsa ti todo sir. Deti low pressure tayo apo diti amo no kasanot kapigsana so nga agridam tay kadlaeng tapno iti kastamaya dayo tayo iti nyaman na pagpinggadan. Gapo iti daytoy ket mangnamnama iti BF Pilawag ang makika-operar kuma dagiti residente iti syudad Tilawag para iti IFM News. Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aramen.